Hangat hati, renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani. Ibu, bapak, saudara-saudari, anak kekasih Kristus, marilah kita mengambil saat hening. Saat hening selesai. Aku melayangkan mataku ke gunung-gunung. Dari manakah akan datang pertolonganku? Pertolonganku ialah dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kami dan Tuhan Yesus ada pada kami. Amin. Sebelum kita membaca firman Tuhan, mari kita pujikan dengan judul lagu Kekuatan Hatiku. Kuasamu nyata di dalam kelemahanku, kekuatanmu menopang seluruh hidupku. Dari mana datang pertolonganku? Hanya Yesus pertolonganku. Engkaulah sumber kekuatan hatiku, tempat persembunyianku. Engkau penolong di saat susahku, tempat perlindunganku. Kau menara dan perisai di hidupku. Engkaulah sumber kekuatan hatiku, tempat persembunyianku. Engkau penolong di saat susahku, tempat perlindunganku. Kau menara dan perisai di hidupku. Kita akan membaca dari 2 Raja-Raja 22 ayat 12 sampai 20. Kemudian raja memberi perintah kepada Imam Hilkia, kepada Ahikam bin Safan, kepada Akhbor bin Mikha, kepada Safan panitera itu, dan kepada Asaya hamba raja. Katanya, pergilah, mintalah petunjuk Tuhan bagiku, bagi rakyat dan bagi seluruh Yehuda tentang perkataan kitab yang ditemukan ini, sebab hebat kehangatan murka Tuhan yang menyala-nyala terhadap kita, oleh karena nenek moyang kita tidak mendengarkan perkataan kitab ini
dengan berbuat tepat seperti yang tertulis di dalamnya. Maka pergilah Imam Hilkia, Ahikam, Akbor, Safan, dan Asaya kepada Nabi Hulda, istri seorang yang mengurus pakaian-pakaian, yaitu Salom bin Tikwa bin Harhas. Nabia itu tinggal di Yerusalem, di perkampungan baru. Mereka memberitakan semuanya kepadanya. Perempuan itu menjawab mereka, "Beginilah firman Tuhan, Allah Israel. Katakanlah kepada orang yang menyuruh kamu kepadaku, beginilah firman Tuhan, sesungguhnya aku akan mendatangkan malapetaka atas tempat ini dan atas penduduknya, yaitu segala perkataan kitab yang telah dibaca oleh Raja Yehuda. Karena mereka meninggalkan aku dan membakar korban kepada Allah lain dengan maksud menimbulkan sakit hatiku dengan segala pekerjaan tangan mereka. Sebab itu kehangatan murkaku akan menyala-nyala terhadap tempat ini dengan tidak padam-padam. Tetapi kepada Raja Yehuda yang telah menyuruh kamu untuk meminta petunjuk Tuhan, harus kamu katakan demikian, beginilah firman Tuhan Allah Israel mengenai perkataan yang telah kau dengar itu. Oleh karena engkau sudah menyesal dan engkau merendahkan diri ke hadiran Tuhan pada waktu engkau mendengar hukuman yang kufirmankan terhadap tempat ini dan terhadap penduduknya, bahwa mereka akan mendahsyatkan dan menjadi kutuk dan oleh karena engkau mengoyakkan pakaianmu dan menangis di hadapanku. Aku pun telah mendengarnya, demikianlah firman Tuhan. Sebab itu sesungguhnya aku akan mengumpulkan engkau kepada nenek moyangmu, dan engkau akan dikebumikan ke dalam kuburmu dengan damai, dan matamu itu akan melihat segala malapetaka yang akan kudatangkan atas tempat ini. Lalu mereka menyampaikan itu kepada raja. Renungan dengan tema Hulda. Hulda adalah istri dari seorang yang mengurus pakaian. Meskipun kita tidak tahu entah di bait suci atau di istana, yang pasti Hulda dikenal baik oleh para pejabat istana. Selain itu, di kalangan istana ia mempunyai nama sebagai seorang yang ada hubungannya dengan Allah. Memang imam besarlah yang seharusnya mampu mendampingi raja dalam kemelut yang ditimbulkan oleh penemuan kitab Taurat itu. Namun, ia dan para pembantunya ternyata tidak dapat berbuat apa-apa. Syukurlah mereka teringat kepada Hulda, hanya perempuan yang berjalan bersama Allah seperti dia yang dapat membantu mengatasi keadaan. Rumahnya tidak jauh, jadi mereka mendatanginya dan dugaan mereka tidak meleset dalam keadaan genting. Hulda menyampaikan amanat kepada raja yang isinya begitu seimbang antara keadilan Allah yang suci dan kasih setianya yang besar, sehingga orang tidak ragu-ragu lagi membawa amanat
itu datangnya dari Allah. Amin. Mari kita ambil saat hening, Ibu, Bapak, Saudara, Saudari, anak-anak kekasih Kristus. Saat ini selesai. Semoga kita mlebet wonten ing pandonga syukur lan syafaat lan kalajengaken donga Rama kawula. Rama kawula kasuwargan kepareng kawula saos syukur wonten ing ngarsa paduka awit pangandika ingkang sampun kawula pireng, mugi pangandika menika saged kawula tindakaken wonten ing gesang patitenan. Kawula ugi nggih muji syukur wonten ing ngarsa paduka awit paring kegiatan saha kesehatan ingkang sampun Gusti paringaken sehingga kawula saged memuji saha ngluraken asma paduka. Gusti kepareng kawula ndedonga kangge kawontenan ing jagat mirunggan bangsa Indonesia ing kita Salatiga ingkang nembe nampi pagebluk virus corona, mugi Gusti enggal paring pangluaran saking pandemi menika. Dumateng sederek ingkang taksih dipun rawat wonten ing griya sakit utawi wonten ing isolasi wonten ing griya secara mandiri, mugi Gusti tansah mitulungi lumantar tim medis, obat-obatan so panyengkuyung saking brayat saged ndadosaken sederek menika saras malih. Usaha pemerintah ngawontenaken vaksinasi ugi Gusti berkahi sehingga saged mencegah penularan Covid ingkang wonten ing Indonesia mirenggan ing kita Salatiga. Ugi Gusti tansah paring pitulungan saha kesarasan dumateng sedherek ingkang kenging Covid sehingga Salatiga saged terbebas saking Covid. Sedaya masyarakat dipun paringi sehat. Kawula ugi nggih ndedonga kangge pemerintah Bapak Joko Widodo saha Maruf Amin ngantos dumugi pemerintah ngandhap RT RW, Gusti berkahi. Kalau ugi nggih ndedonga kagem GKJ Salatiga Timur saha Pepantan Nyamat, Gusti tansah paring berkah sedaya program ingkang karancang saged lumampah kanthi sae. Ibadah tatap muka ingkang sampun lumampah mugi Gusti berkahi. Pasamuan saged kabangun imanipun sarta tansah saged tumbuh karohanenipun sehingga saged ngendhelaken woh kados-kados ingkang Gusti kersakaken. Warganing pasamuan ugi tansah nindakaken protokol kesehatan sehingga sedaya sami sehat saged memuji lan ngluraken asma paduka. Kangge sedaya pelados sae menika Bapak Pendeta Sri Bangun Wismono minangka pamomong pasamuan ingkang dipun bantu dening para pradata komisi sekolah minggu, Gusti tansah berkahi sehingga saged lados kanthi raos syukur wonten ing ngarsa paduka. Dumateng para petugas ibadah sae menika organis, singer, operator LCD saha tim multimedia, Gusti ugi berkahi. Dumateng lare-lare ingkang tasih sekolah pados pedalmelan ingkang dereng pikantuk jodoh, mugi Gusti tansah paring berkah. Dumateng para dewasa muda ingkang sami ngejar cita-cita saha permasalahanipun, Gusti berkahi. Dumateng para kesepuhan adi yuswa, Gusti paring kesehatan sanadyan badanipun sampun ringkih nanging imanipun tansah kiyat saha tansah pasrah wonten ing ngarsa paduka. Dumateng warganing pasamuan ingkang nandhang sakit,
Gusti paring kesarasan ingkang kagungan pergumulan Gusti mbikak margi so pitulungan. Tenaga administrasi kantor pekarya Gusti nggih berkahi. Sedaya pandonga kawula menika kawula aturaken wonten ing ngarsa Paduka Yesus Kristus ingkang sampun mucal donga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma Paduka mugi kasucèkaken, kraton Paduka mugi rawuh. Karsa Paduka mugi kalampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika, saha Paduka mugi ngapunten kalepatan kawula kados dene kawula inggih ngapunten ing petiyang ingkang kelepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng ing panggoda, nanging mugi sami Paduka uwalaken saking piyawon. Awit dene Paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan sak lami-laminipun. Amin. Ibu, bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, terimalah berkat Tuhan. Tuhan memberkati kami dan melindungi kami. Tuhan menyinari kami dengan wajah-Nya dan memberi kami kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepada kami dan memberi kami damai sejahtera hari ini sampai Tuhan Yesus datang. Amin.